Un kombersashon ku bida. Presentá pa Germaine. Un kombersashon ku bida. Hola, ke tal? Bon bini den otro programa Un Kombersashon ku Bida. Pa ami ta un plaser pa un biaha mas trese un programa interesante kaminda nos ta kombersá ku kualke persona ku por ta ta konosí òf ménos konosí, pero kon tal ku nos por kombersá ku bida. Bida, un palabra asina chikitu, pero ku un signifikashon asina grandi. Un palabra asina chikitu, pero ku kada hende ta mir'ele for di un otro wowo, ku ta bib'ele na su manera, òf ku e ta bisa ta destino a pon'é biba d'e forma ei. Pero ami ta keda para riba, bida ta un eskoho. Awe pa mi ta un plaser pa kòmbersá ku un persona, un amiga di kurason ku mi konosé pa hopi aña kaba. Ta maña interesante pa kòmbersá kuné over di bida, pasobra si tin un hende ku por papia ku mi i kòmbersá ku mi kiko bida a nifiká p'e, ta Amoret Carolus Lourens. Amoret, bon bini serka mi den un kòmbersashon ku bida. Danki Charmaine, danki pa e invitashon, anto lo ta un plaser pa nos kòmbersá un ratu ku e televidentesnan. Bida, un palabra masha chikitu mes, kuater lèter, pero ku un nifikashon masha grandi mes. Amplio. Anto mi ta kere abo por konta hopi di bida, di tur loke ku bo a biba di bida. Pero na mi kuminsá puntra bo asina aki, ora mi menshoná bo e palabra di kuater lèter ei, ki nifikashon e tin pa bo, amo? Masha, masha fásil pa mi kontestá, bida ta hopi dushi. Ora bo ta na bida, bo tin bida, bo por gosa di bida, bida ta hopi dushi. Bida ta da la buelta, bida ta hasi ku bo manera ke, pio ku un laman gansu, pero bida ta dushi, e ta interesante. Bida ta un kos ku bo e ta biba sin regla, e no tin regla. Bida ta duna bo hopi challenge. Bida ta chikitu na letter, pero e ta nifiká masha hopi kos mes, Charmaine. Bida ta dushi. Bida pa abo por tin etapas? Hopi, hopi etapas, hopi challenge. El a hasi mi fuerte, el a engrandece mi fe, el a pone mi kere den e palabra ku hopi bes mi a yega tende ku pa mi tabata un palabra komun i koriente. No tin niun krus ku bo no por karga. Nan duna bo e krus ei ta paso bo por karg'é. E bida ku nos ta papia di dje, no? E e bida ei, kon So, bo bo ta bisa tambe no tin ningun krus ku bo no por karga. E ora ei ta pone mi pensa ku mesora e bida ku abo ta papia di dje, mesora Bo a relashon'é ku un un fe, Un keriensia, tene na algu pa bo por pasa kada challenge, ta korekto? Eksaktamente, bo a komprendé mi hopi bon. Pero mi ke pa ta hopi duidelik pa mi splika bo, Charmaine, mi fe no ta mará na un hende ku ta bai misa tur djadumingu, kis un religion apart so algu a pasa mi. Mi fe ta mi mes, mi fe ta amplio. Mi fe ta kere ku mi ta na bida pa un propósito, kere ku mi ta na bida pa mi por ekspresá mi mi ya mi fortalesa, mi enseñansa, mi abilidat di deal ku kosnan di bida. Anto esei mi a bai para ketu masha lihe mes ne. Paso kosnan ku bida a siña mi, mi ta tin ku siñ'é the hard way. Ke mende e ta kuminsá fe chikitu bira grandi. Kada bes mi ta haña mi ku un challenge, anto mi ta sa tòg di superá nan tur dia atrobe. Anto mi ta mi ta haña koe asina asina grandi, mi tin ku bisa pa mi menshoná un palabra simpel, ku mi ke sigui bisa hendenan rònt di mi ku bida ta dushi. No laga nada kibra bo, no laga no hende kibra bo, no laga nada, ke mende religion, hende, situacion, tin ora nos ta haña un kinipí, e por ta fuerte, e por ta suave. Nos tin ku para ketu, analis'é wak dikon e kos ei a pasa bo. Anto hasi uso di dje, hasi bon uso di dje. Ke mende no kobardiá. Kon bo ta deskribí bida den bo kaso? Den mi kaso ta mi mi ta kuminsá ku partinan chiki chikitu di for di mi hubentut mi ariba. Manera hopi hende ta bisa, sí pero bo a nase bo a lanta den un kas ku mama ku tata tur dos ta traha tur dos tin bon trabou pero nos tabata shete ruman. Ami ta number shete. Ora tin shete boka mas un mama ku tata ta bira nuebe. Tin dos entrada, pero bo tin ku siña parti. Mirando ku ami tabata esun di mas chikitu, mi mester a komprondé na temprana edat ku si awe bo no por haña e kos ei pero bo ruman su sapat a bira un tiki chikitu podisé ta nèt bo size awor aki. Den kas atardi ora e kaba kome no tin diferensha serka nos di muhé òf hòmber. Hòmber tin ku laba kos, hòmber tin ku sinta kushiná, mucha muhé tambe. Nos tabata un tiki malkriá paso tempu mi ta chikitu ainda nos tabata tin un nèni, un yaya nos ta yam'é tempu naya. Un yaya ku ta sali for di banda abou Bini te Santa Maria serka nos tur mainta promé ku nos bai skol. Anto mi ta tin dos mayor hopi ehemplar, ke meni ainda mi mama ku mi tata, sigur mi tata, ta pasa den tur kamber puntra pan ku ki bo ke awe, wòrs, keshi, ham, kiko tin, ki bo ta bebe, kòfi, te, kiko, ke meni pa años mi ta kòrda e kos ei te ku ora ya nan no ta tei mas huntu ku nos, nos a siña e kos ei, anto mi ta na mi edat mas grandi awor aki, mi ta bai bek hopi den e tempunan ei. Anto mi ta bisa e kosnan ei tur tabata un lès ku bo a lanta ku den fe chikitu. Anto despues ku mi a bira nan mi bisa mucha muhé grandi emansipá te ku mi a disidí ku mi ta ku mi ta haña yu. Mi a traspasá esei pa mi yu tambe. Un voorbeeld masha kens mes, mi tin un yu muhé masha inteligente, pero mi yu muhé no por soportá laba kos. E tin hopi rel di awa di laba kos, so ami ke pa yena dos kònchi awa, un ku awe laba, un ku awe hawa. E no ke hinka su man den awa. Mi di kuné, oké, nos ta bai hasi un afsprak. Abo ta hasi mas tantu tarea di kas, ora i am dia abo tin beur di laba kos, mi ta laba e kosnan pa bo. Ke mende mi ta haña ku bida si nos bibele kompartiendo ku otro, bo ta bibie masha dushi mes, paso mi no ta haña bida mester bira un kastigu. Tiende tin bida manera pa kastigu. Bida no ta un kastigu. Bida. Hopi hende ta maldishoná bida. Sí, sí, inkreibel e kos ei ta. No, bo mester deal kuné, deal kuné. Esei un ta gusta e kos, ok bon. No, bo gusta kiko? Bon, ban kiko si bo gusta. Anto kòmbersá, papia, ser abierto ku otro. Ah, no, bo gusta esei? Bon, ok. Ban papia ku otro. Mi ta mi ta keda renforsá e koi ketu bai. Papia ku otro, wak hende gusta, wak kiko bida tin di ofresé. Mi a yega na un etapa awor aki ku mi ta hasi mayoria trabounan boluntario. Anto mi ta tresiendo kosnan bieu bèk pasobra mi ta haña ku si sigur na Kòrsou temprana edat, pero as bo subi kuarenta i masha hopi mes, bo ta manera afgeschreven. Tur hende ta bira manera Esun ku ta traha ta traha bai kas so, esun ku no ta traha ta na kas manera ta un esklabo e ta. Nan no ta drecha nan mes, nan no ta kuida nan mes, nan ta hasi nada ku nan ta gusta, nan ta puru famia, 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 lubida ku nan mes tambe ta parti di e famia. Mi ta haña ku. Ku nan mes tin un bida. Nan mes tin un bida, so nan tambe ta parti dje famia, pero dado momento nan ta bira manera un muebel, manera awor ki lo bo ama nan robot di e famia. Mester wak ku yo a lanta, ku yo a kome, ku kiko, ku tòrno, ku tin kos den kushina, ku no, nan no ta biba. Anto ami a bisa ku mi Kiko no abo ta ta kis. yama biba? Biba ta hasi kosnan ku mi tambe ta haña leuk, anto biba pa mi ta ora mi sera mi wowo mañan ku Dios ke, mi sa ku lokual mi ta tin na eksperensia di bida i na bida pa mi pas'el over. Mi no ke muri bai ta un hende egoista. Mi kier duna tur parti di mi ku ta posibel. Mi ke siña hende, mi ke kompartí ku hende, mi ke hasi hende su bida agradabel. Mi mi ke mi ke bole bai bek atrobe, mi ke pa un e hendenan rondó di mi biba dushi. Ku mi limitashonnan, pero mi ke pa nan biba dushi. Ora mi tende abo ta papiando di bida dor di e forma ku bo ta papiando di bida, e ta bini a base di eksperensianan ku bo a biba den e bida, ku bo a yega ku oy en dia bo ta keda bisa bida ta dushi. Sigur. Tempu ku bo tabata hóben, bo den momento ei tambe bo tabata pensa ku bida tabata dushi òf ta a base di ora hende segun ku bo añanan ta bai ku bo ta biba, anto bo ta bin realisá ku bida ta dushi? Sí, ami semper mi tabata haña bida dushi, na hóben tambe. Hóben mi tabata hopi revolushonario pa mi tempu. Mi tabata un mucha muhé hopi outgoing. Pero ku mi prinsipionan. Bo sa, mi amiga ku mi amigunan, mi ta traha un kren, samen uit, samen thuis. Ta tin lunasnan ku mi ta sali di djadia pa djadia, manera mi mama ta bisa. E ta bisa mi, N ta kansa bo ta tata, kon bo a lanta bisti paña atrobe sali? Si mama, mi ta bai sali. Ke mende mi tabata hopi respetuoso pa mi trabou. Mi tabata sali bai bai ya tempu ta temporada di diskotèk en so, bo ta bai mas tantu diskotèk. Pero mi ta kòrda si ku mi tin ku lanta meinta, ke mende si mi yega lat mes meinta, mi ta lanta bai trabou, ta lanta bai trabou. Otro ora nos ta forma gruponan, nos ta bai Aruba, so ya mi ta traha ku un kadena di hotel ku ta tin na Aruba tambe. Si nos bai pasa un wikènt mes na Aruba òf so, mi ta sòru pa mi kue e first flight ei, so manera mi sali airport abou mi ta bai. Anto fei di einanan Mi tabata haña ku mi tabata hopi responsabel. Ki men di temprana edat, mi dieshete, diesocho aña. Bida ta un responsabilidat pa bo, entre otro. Entre otro, si. Bida ta dushi i responsabel. Ki men di bo mester deal kuné. Mester deal kuné kiko por, ki no por. Mi a haña mi ku kosnan ku mi ta tin ku enfrentá temprana edat, keuzenan duru ku mi ta tin ku hasi na temprana edat. Mi a pèrdè mi mayornan hopi yòn, mi ta tin bintiseis aña dia, mi a pèrdè mi dos mayornan, un aña tras di otro. Ke mende ami tabata haña ku no ta normal komo mucha ku mi yega di trinta aña mi no tin nun di mi dos mayornan. Anto asta p'esei mi a buska un solushon. Mi tabata bisa mi amiganan ku nan mama tambe ta mi mama, nan tata tambe ta mi mama. Ke mende mi tabata gewoon a bisa ku ta mi mama tambe, anto mi tabata hasiele tambe. Kiko ta bo ta konsiderá komo importante pa tin den bida? Importante pa tin den bida, material no ta importante. Bo mester tin un keriensha, bo mester tin fe den bo mes, bo mester ta biba bon ku hende, bo mester respetá hende. Anto bo mester por ya Lo bo no bisa kompartí. ku salú lo ta algu hopi importante den bida? Esei ta importante den bida, sigur, anto den mi kaso e sigur ei ta ku capital letter, pero bo mester hasi tur e otro kosnan promé pa bo tin un bon salú. Anto si salú laga bo na kaya mes, bo tin ku dil kuné tambe. Paso tanten ku nan no yega bisa bo bo dia a yega, bo tin ku dil ku esei tambe. Ama tende masha hopi pronóstiko mes di mi salú. Mi tabata refuse ku tabata asina ei. Kon bo ta dil e momentonan ei? Esei ta un kos ku hopi bia nos ku konosé bo bon tabata puntra nos mes kon bo por dil ku su bèrdat e loke bo a bisa kada hopi pronóstiko nos a yei tende di bo ku tabata tin den bo bida anto Ata bo sinta mi dilanti aki. Ketu bai, ketu bai. Ku mi challenge nan ketu bai, pero mi ta bisa te ainda mi no ta kla. Mi no ta kla ainda, anto mi sa ku ta bèrdat òf no, pero mi sa bisa tambe dia mi ta zover mi ta bisa. Mi sa, mi no ta kere mi ta helderziende, pero mi a bisa ora mi ta kere mi ta zover mi tin e forsa pa bisa ku mi tempu a yega. Pero Pa bo por deal ku e kosnan, bo mester deal ku bo mente. Ke men di pa mi hasi un historia largu kòrtiku, mi tambe ta un breast cancer entre komia survivor. Nan ta usa es palabra survivor hopi pa tene bo kontentu. Paso por ehèmpel ora mi tin e mi por splika mi pronóstiko un tiki di mi ta hormoongevoelig. Bo kurpa ta asina inteligente Ku anke a blòkia kosnan di hormona, e ta bai buska otro kaminda pa hasi traha hormona ku por hinka bo den un otro un kaminda trobe ku e ta wake up djawe òf mañan. Ke men di ora nan bisa hende esaki tambe ami ta keda bis'é so mi ta haña hopi eerlijk ku mi ta mi no mester gaña hende. Hopi bes nan ta bisa ora bo tin sinku aña ku bo kanser a pasa, anto eri bo ta cancer free, bo ta survival, bo ta kiko. No ta bèrdat, nos ta hende. E por manipulá bo kurpa manera e ke, e por bai manera e ke, e por bai unda ku e ke, anto dependé ki sorto di kanser bo tin. Ami a hasi keuzenan masha masha radikal. Ama disdi ku anke mi tin breast cancer mi no ta kita mi breast, mi ke pa nan hòl'e, mi ke pa nan rekonstruyel'e, mi ke pa nan drechel'e. Anke ta tur na sikatris mi ta kontentu kuné. Gewoon esei tabata mi Esei eksperiencia. tabata un choice di bo den bida. Sí, paso si nan mi bisa bo ku 48 aña a konstatá mi kanser. Ta bisa mi ku mi tin un kanser ku hende di ochenta i piku aña Ta haña ami aina 48 aña. Anto ri kiko mi ta bai pensa? Mi n'ta yega ochenta nunka? No, mi n'ke pensa asina ei, mi ke yega ochenta. Ke me bo tin un forsa mental masha grandi mes. Sí, sí. Anto nan a bisa mi, wak, pa nos por yuda bo, no nos por bai extreme ku bo, ku si bo ta bai di akuerdo pa bai e radio ku e chemo di mas extreme ku tin. Mi a bisa nan atrobe, sí, mi ta bai e. Ta tin ups and downs nan, ku tin dia ku mi ta tin ku besi chemo no ta por, mester a bole hasi un otro un sita, ke mende mi a pasa asina sigur un dies diesun luna bezig. Tur hende a bisa mi ku ya bo ta fuerte, bo ta kiko, pero aya banda nan mi tin ku tende notisia ku nos no ta sigura bo ku bo ta tur tur for di dje. Anto despues di kasi un aña i mei mi a bin haña mi ku un situashon ku no hende no a verwagt. Ora mi ta na kas, Sherman, mi a kere mi a haña atake kurason di un doló ku mi tabata tin, inmenso. Un doló ku si nan por dra bo di un te dies, ami ta bisa nan voorbij di dies. Mi no tabata sa ta kiko. El a kuminsá den mi karganta, bai mi skouder, bai mi lomba, Bai mi pia ku dado momento mi no por a ni kana ni para ni hasi nada mas. A no por a keda kla ta kiko Sherman. Ya, ta usa remedionan tradishonal, ta bai ku morfina, ta bai yuda bo trankilisá, manda bo pijn poli, a bai diferente seshonnan di tur sorte kos ku mi a pensa ku por aliviá mi doló. Einan. M'a bin haña sa tambe ku mi, mi no sa kon ta bisa uithoudingsvermogen pa doló, mi resistensha pa doló, mi resistensha pa doló ta hopi haltu. Anto m'a bin rekonosé esei, so mi tabata haña un síntoma masha apart ku a mi di ora mi doló bira riba e dies manera mi ta bisa, mi ta kuminsá arohá. Anto ora mi ta bisa ya oke awor mi no por mas, awor mi no por mas. Pero dor ku mi a bai e challenge di e chemo ku e radio asina haltu, el a afektá mi nervionan na mi lomba. Pero un un pa mi kortá bo ratu no, kiko ta duna bo e forsa pa bo lanta tur mehinta pa bo enfrentá bida atrobe? Paso mi no ke entregá, mi no ke entregá, mi no ta kla. E krus ta pisá Sharmen, pero mi ta kere ku es long ku mi tin e tiki forsa ei pa mi karg'é mi ta karg'é. Ke mendi nèt e dia ku mi ta mas malu, e dia mi ke baña, mi ke bisti, mi ke pinta kara, awor ke mi tin kabei mas, pero mi ta kier hasi kabei, mi ta ki tur dia tin un koló, mi kier hasi un kos leuk. Esei ta duna mi e forsa, so mi ta gusta bida, bida ta dushi. Anto mi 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 ta gusta ta mi ta un tiki koppig tambe so mi ta un tiki mi ke ta independiente mi mes ke hasi mi kosnan ke mi anima purba tur manera di adapta mi baño mi tualet mi kama tur kos mi a adapta na moda ku mi mes por yuda mi mes mas tantu posibel mi mi rumannan ta kla para i mi kasá pa yuda pero mi a bisa semper ku E kos aki ta bira mi bida nobo. Ke mendi mi no por laga bosnan tur sleipa mei ku mi. Mi kier purba bib'é mas independiente posibel. Ta p'esei, Charmaine, m'a hasi un eskoho hopi drástiko ku no tabata nit eens konosí na Kòrsou. Mi a bai Colombia pa nan hasi un tèst ku mi. Pa wak ku si mi ta un kandidato pa mi por haña un aparato ku mi por manipulá mi mente. E ta gaña mi mente ku mi no tin doló. Mi situashon no tin kura. Anto dikon mi ta bisa asina? Ku ora bo nervionan muri, Sherman, nervio ta kura asina slow ku shen aña por pasa sin un nervio kura. Anto e ora ei ora mi a bai Colombia nan di ku mi bo ta basta yòn ainda, nos ke hasi algun trail ku bo pero dor ku mi tabata ta bou di morfina ku e kosnan ei mi ta tin ku bai manera un afkikcenter. Ta mesco ya mi un dorgadista legal mi ta ta paso mi tabata usa morfina na hopi haltu. Eri mi ta bai un afkikcenter pa shete siman na Colombia prome ku mi ke hasi e trail. Anto ya bo tin ku bai psikoloog, nan tin ku test bo wak ku bo bo mente ta traha bon, ku bo sa ki bo ta bezig kuné, e ta tòf. Hopi tòf, Sherman, hopi tòf paso na mi bisa na un bon papiamentu manera den un Montecristo mi a bai. Si, bo tin ku bai n'e dòkter di Montecristonan pa nan wak ku tur bo skrufnan ta ei bon bon promé ku bo por bai e challenge ei. Nunka di mi bida m'a tende ku tin un aparato ku yama neurosimulador. E neurosimulador pa mi por kompar'é ku algu ku si hopi hende konosé e ta manera un mashin igual ku un bypass ku sa pone na kurason pa drecha bo ritmo di kurason. Neurosimulador ta un aparato mesun grandura, pero ta wòrdu di plats patras abou den bo lomba, laga nos bisa ègt riba bo blat di chanchan. Den dje bo por hinka kuater kabel den dje. Anto e ta pasa dor di bo lomba. Pasa den partinan ku bo tin kabelnan, si. Anto e ta bai konektá na bo nervio ku ta bai bo mente. Pasobra awe ta gaña bo mente ku bo no tin doló. Ke men en feite na muri papia bo ta sinta sa kaminda awoki por ta bo tin doló bon bon, pero dor ku bo tin e aparato anto e ora bo no tin doló. Si, e aparato mes ta aktivá. Bo por pensa, mi ta sinti manera un vruminga. Bo por pensa, bo sa manera ora un hende dal nan elleboog, anto bo ta sinti un vruminga? Awel e kos mi ta bin sinti binticuater shete den mi lomba. Pasobra mi tin ku bisa tambe mi no tin un aparato so, mi tin dos aparato Sherman, kual mi ta úniko hende na Kòrsou i na Antias ku tin dos aparato anto ku ocho kabel den mi kurpa. Pero atrobe mi ta hopi kontentu ku físikamente tambe tin ku konta bo ku mi tin nan. Bo no ta mira nan, bo no sa, ora un hende mira mi, nan ta kere ya e señorita bon bon. Anto ya, e ta trese poko side effects tambe. Por ehèmpel, mi ta kore un outo ku un sign di handicap, Sherman. Sherman, hendenan ta insulta mi pasobra mi tin e sign ei riba mi outo. Pasobra nan ta mira bo bon. Sí, e ta e señora bon bon, lep kòrá, sali nèchi bistí, peñá i ta kon e por tin sign di handicap ta para di lugá handicap. Hende ta yega bati riba mi tapa e mashin, bisa bo señora ba wak unda bo a para. Mi ta bis'é, Ba wak ku mi tin un bòrchi, mi tin pasa kiko di tin e bòrchi. Amo, mi ta keda puntra bo e forsa ei, pasobra un hende, wak, nos tur ta hende den e bida aki, anto nos tur ta hasi sierto eskohonan manera abo ta bisa ku bo a hasi. Pero pa bo Pa bo ta keda lanta tur dia ora bo ta drumi anochi, no? Kiko ta e ultimo kos ku bo ta hasi? Mi no ta bisa mi ta hasi orashon, pero mi ta bisa mi ke mira mañan atrobe. Ah, bo ta, bo, bo no ta hasi orashon, pero bo ta hasi afirmashon? Sí, sí mi ta hasi. Hopi afirmashon. Hopi afirmashon mi ta hasi, paso mi ta bisa, Mi no ta kla ainda, mi t'ei pa mi yuda, anto mi ke mira mañan atrobe. Anto mi mes a skibi hopi afirmashon, anto mi tin un amiga ku yama Germaine tambe, ku a skibi un afirmashon ku mi tene na mi spil pegá na kamber. Sí. E divino amor kurativo den mi ta perfekshoná kada átomo di mi ser. Kada átomo di mi ser. Asina ta, asina ta, asina ta. Exactamente. Anto esei ta un afirmashon masha masha fuerte mes. Hopi, hopi, hopi fuerte mes, hopi fuerte. Mi ta hasiele pa mi mes i mi ta hasié hopi bia pa hende ku mi ta mira mi dilanti ku no ta sinti nan bon. Pero mi ta bolbe bin bèk riba bida ku bo. Bo ta bisa ku bo ta Traspasá e loke ku bo ke hasi, bo ke traspasá bo konosementu di biba bida pa otronan, pasobra bo ta konsiderá ku bida ta dushi. Sí. Mi por bisa e ta asina dushi, Germaine, ku mi ta hasta rabia ku ora mi tende hendenan maldishoná, hendenan rabia, mi kabes ta morde, mi kiko, mi ta hega ni yega sakudí nan, shonnan. Mi tin doló bintikuater shete. Tin dia mi no por lanta fo'i kama. Tin dia mi tin ku bisa mi mes ku awor ta basta, awor bo tin ku lanta. Tin dia mi no por drumi, tin dia ta sinta mi ta drumi, pero bo no por hasiele. Nin ta den mi pa mi bai bisa nun hende tampoko, pero ta duel mi masha hopi mes kon hende no ta satisfecho ku nan bida. Anto Mi a bisa bo un palabra, por ehèmpel, ku mi ta biba ku limitashon. Mi ta djis pasa un pida kòrtiku dor ku mi tin e aparatonan, e mashinnan, e neurosimuladornan. Mi no tin mag di pasa dor di aparatonan ku ta detektá pistol ku e kosnan ei. Sí mi tin un pasport, ora mi ta bai afó tur kos ta kana masha bunita. Pero na Kòrsou mi tin hopi problema ku mi bida ta limitá ku mi no por drenta tur pakus, bijvoorbeeld. Mi ta pidi nan masha bunita ku si mi ta mi pasport, esaki mi tin, ku mi por pasa na entrada empleado, ku si por pasa mashin, ku por paga mashin. Tin hende ta bisa mi rotundamente nò. Pero tin otro hende, otro lugánan, yamber ku mi no por bisa nan nòmber, ta bisa mi, Señora, e biaha ku bo ta drenta na porta di salida, bo ta bisa e bewaker, e bewaker ta ser paga e mashin, bo ta pasa, bo ta drenta. Ora bo ta bai, mesun kos atrobe. Pero Charmaine, mi ta haña hopi yammer, paso mi no ta rabia ku nan tampoko, paso ta onwetendheid. Kiko ta onwetendheid na papiamentu? Di no sa, nan no sa. Si, nan no sa. Paso nuende no sa ku tin un señora nos podisé na Kòrsou ta un man yen di hende tin e mashin aki ku e mashin nei ta hasi nos hopi daño si nos pasa dor i nan. E por deskontrolá mi mashin. Charmaine, awor aki mi ta sintá serka bo den un situashon ku for di aprel, mei mi ta tin ku bai Colombia. Mi mashinnan no ta trahando bon. No tin nun hende pa revisá mi mashin na Kòrsou. Mi ta hopi konsiente ku mi no por bai afó, pero mi kurpa ku mi mashinnan sí no ta komprondé e kos ei. Pero tòg bo ta lanta tur Mi ta lanta tur meinta paso mi no ke ni pa e mashin stòp mi. Pa mi por hasi un dia, mi tin ku regel dos tres dia promé kiko mi ta bai hasi pa mi por logra e dia ei. Mi a ta un afsprak ku Charmaine ku mi ta bin graba. Mi mester wak kiko mi ta sparti mi hinta, kiko mi ta bai hasi anto kiko ta mi kapasidat di e dia ei. Mi tin ku biba hopi programá. Nèt esei mi ta bai pun, bo bida ta totalmente programá. Programá, si. Mi ta purba bib'el e mas spontan posibel pero tòg mi tin ku programá. Si mi ta kana mi no por kana hopi, si mi ta bai sali mi por sinta hopi. Depende e stul, hende ta invita bo bin seca nan, mi por bisa nan si pero mi por sinta riba e stul ei largu, si mi no por bai nan, tin trapi na bo cas, tin kiko mende, anto bo ta bo ta bira un tiki limita. Pero mi tin cu bisa gracias a Dios te ainda mi por core auto, paso esey tampoco mi no por haci pa largu tempo. Mi por kore outo, anto mi mes ke hasi hopi kos. Pero mi ke pa hendenan bira mas konsiente ku ta ta e cover di e buk ta tur kos. Si un hende tin un limitashon òf un hende mester respetá, te siempre ta bisa mester respetá, mester komplasé hende. Akinan nan no konosé ku e hendenan ta tiki amabel akinan. Tiki Anto amabel. ainda bo ke bisa ku bida Bida, ta. e bida ta dushi, bida no ta e hendenan. E hendenan ta hasi asina i paso nan no sa mihó. Ta p'esei mi no por, mi no por tuma nan na malu, Sherman. So, bida mes, bida mes ta dushi. Si nos ta bai sèk riba bida, bida ta dushi. Anto e tiki hendenan ku tin rondó di mi, mi ke siña kon dushi bida ta. Mi ta den organisashon di Fundashon Sinta Roos. Anto mi meta ta pa e fundashon ei mi yuda mas tantu hende ku mi por pa enkurashá nan, pa mustra nan kon dushi bida ta. Mi ta hasi workshop ku nan. Mi ta siña nan ku anke bo ta na kas òf bo ta limitá bo por hasi algu. Bo bo no tin mester bira ni hèlt ni riku di e kosnan pero úniko Kos ku bo por gana sigur for di dje, ku bo mente ta destraí for di esun momentu ei ku ta hasi bo tristu, doló òf pèrdè kurashi. Hende mester ta bezig. Tin algu ku ta desepshoná bo di bida? Awor i bo a menshoná, oke, hendenan ku no ta duna rèspèt ku tur eseinan. No ta desepshon tampoko, aso nos ta bolbe bisa nan no sa mihó. Nan no sa mihó. Mi mi tin e desepshon, ya e no ta un desepshon, desikilibrio mi ta haña. Mi ta haña hendenan ku por yuda bo, anto mi ta bai sèk kaminda mi ke men dòkter i hendenan ku por yuda bo na Kòrsou akinanan Ta si bo no tin un garoshi, si bo no konosé un hende, si bo no tin un konosí, un telefon, un kontakto, niun no ta saka man yuda bo, ni maske bo puntra nan, mi por pasa serka bo, mi por papia ku bo, mi por splika bo. So, mi ta kere ku den gobernashon tin hopi problema, mi ta kere ku na SVB tin hopi problema, so mi so no ta uniko hende ku ta biba riba e isla aki. Pero sí mi ta haña hopi respetuoso atrobe ku si bo por sede un hende un kombersashon. Anto pa mi por bisa nan ku mi no ta nun tiki farfelu, mi no ta nun tiki pulushi, anto mimu sigur no. Pero lokual mi ta pasando aden, mi ta haña ku mi tin hopi forsa pa mi por sigui biba, anto mi ke biba un bida mas normal posibel, Germaine. Paso si mi sigui asina aki, mi por asta bisa, mi ta duna un voorbeeld masha ridículo mes. Germaine, SVB a investeer riba mi den mi curpa. Kada un di mi mashinnan ta mas ku 90.000 dòler. Konta mal twee, mal sinku aña ku mi ta bai Colombia bai bin. Bo por bisa mi awe na 2020 ku mi no por bai Colombia ku no tin otro un oplossing sabiendo ku no tin e spesialidat aki na Kòrsou? Ke mende mi ta keda ok, esun ku mester sa sa, e trahadónan ta bai geven dor, hendenan na Pain Poli a bisa SVB, nan sa kon mi situashon ta, ku ta day by day mi ta biba. Pero tòg bo ta lanta ku e espíritu ku bo ke biba Mi ke biba, mi ke biba, un dia mas, un dia mas. Anto mi ta mi ta relatá mi mes ku masha hopi otro kasonan ku mi ta mira, mi ta masha realístiko tambe. Ki ora mi ta haña yudansa? Ora tin ku yama un avion di emergensia bin buska mi, un kiko? No, mi no ta give up. Sherman, mi ta den un estado awor aki ku un di mi mashinnan no ta ni karga. E mester revishon. Mi ta hasi tur sorto di kos pa mi por tene op peil ainda. Bo por imaginá bo ku mi ta un robòt ku mi ta wòrdu kargá ku bateria. Si mi bateria no ta traha bon, Sherman, mi bida ta keda bai achteruit, e no ta bai vooruit. Anto einan mi no ke yega. Anto sin sa unda mi tin ku bai ni kiko mi tin ku hasi. Kiko bo ta keda bo ta bisa abo sa te na ki momento lo bo por bai bisa ku ta basta. Eigenlijk no hende no ke muri den e bida aki. Anta bon pa mi puntra bo, bo ta kere ku tin un bida despues di e bida aki? No. No. No, ta p'esei bo tin ku biba bida na bida. Mi no ta kere den un bida despues dje bida aki. Mi ta kere bo tin ku muri bon na bida, bo tin ku laga bon rekuerdo na bida, anto ora bo muri bai, bo alma mester sosegá. Mi no ta kere ku tin bida despues dje bida aki. Mi Bo no ta sa kere ku dikon. bo alma ta bai niun kaminda? No, e tin ku bai sosegá, su episodio a kaba. Mi, ami, ami, ami ta si, mi ta pens'é anto si no Kon ta e asina mes. konekshon di bo mente ku bo alma ta? Mi konekshon di mi mente ku mi alma ta ku mi ke hasi hopi kos ku mi alma ta deseá, pero mi tin limitashon. Pero ta p'esei mi ta bisa, por ta mi ta robes, por ta ku despues di e bida aki tin un bida mas, Sherman, Pero ami ta haña ku ora mi pasa over, mi mester bai sosegá. Ke mende episodio ei a kaba, anto duna un otro hende chèns. Anto ta p'esei mi ta bisa bo tin ku biba bon na bida. Bo te, den bo kaso, bo tin un fecha mará ku lo bo ke yega na dje den bo bida? No, ni fecha, ni aña, ni nada, mi no tin. Pasobra mi kier sa ku ora mi ta zover mi por bisa bo. Podisé mi ta e abo a bisa bo Germain bo sa mi ta kere den un djadia na ki mi n'tei mas. Asina asina tantu fe mi tin di mi mes. Mi no sa dikon, mi no sa dikon Germain pero esei ami ta kere. Awor i ba ba bisa na den kuminsamentu nei ku eigenlijk bo no ta ègt mará na religion pasobra bo no ta bai a misa tur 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 Djadumingu, mi ta mará na nun Asta bo religion. a bisa ku bo no ta resa bo ta hasi afirmashon. Pero mi tin kosnan ku mi ta mi ta kere si den dje. Mi ta kere den chakra, mi ta kere ku mi ta kere den mi crystal life, mi ta kere mi ta kere bo mester ta free si, bo mester ta free. Pero si si mi ta tin ku kis pa un bida malo mi ta kere bira un manera un monnik, un kos asina. Si, si mi ta tin ku kis. Sí. Ba ba brua mi mente. Ma brua bo, no? Sí, ba brua mi, so bo kier a bira un monnik. Sí. No, Pero si mi, si mi ta mi no ta haciendo na, biografia na no, di bo bida awor aki. Si ta un programa di biografia nos ta tin sí. lo mas bai drenta e hanchi ei ku bo awor aki. Sí. Pero mi ke bini bek ora ku nos ta papia so bo a bisa pa mi bin bek ku bo no ta Bo, bo, bo no ta kere den orashon, òf no ku bo no ta kere, pero bo ta hasi mas afirmashon Sí, ke eseinan. sí. Pero dor di hasi afirmashon, sierto momento ta un komunikashon ku abo tini ku bo alma na moda di papia. Sí, Ke men sigur. bo ta Bo, bo, bo ta bai den un silensio, Sí. den ste, bo tin momentonan. ku bo ta bai den un silensio pa bo bisa, ok, mi ta pará akinan, mi situashon ta esaki, pero mañan nos ta wak. Sí. No direktamente mañan, bo ta bisa kiko mi por logra pa mañan, kon mi ta hasi el mañan, si mi hasi esaki awe, manera mi sa bon bon, manera awe mi ta tin un dia hopi druk, Anto mañan mi sa ku ta un dia ku tin ku bira super relax, so mi kurpa no ta no ta afòrt di manera nos bisa dos dia drùk trae otro, e no ta fòrte mas. Mi sa ku awe m'a m'a burn out e e kos ei kaba. Mende bel ei m'a kim'é awe, mañan mi mester ta rustig. Mañan mi no tin nada programá. Bo ta aseptá bo bida manera e ta? Bo bin ta aseptá òf bo a rabia sierto momento ku Dios òf ya Dios? Mi sa, esun gana bo. Sí, esun gana mi bida, eksistensia, forsa, e por ta kiko ke ta? No. No, paso esaki ta di mi. Si bo ta realístiko, bo ta aseptá lokual ta di bo, anto lokual bo a bin p'e. Lokual bo tin ku aseptá, ke mende bo tin ku siña deal kuné. Podisé mi tambe kier a mira, ya, bida rooskleurig, kiko, mi por lanta ku mi ochenta aña mi ta na bida, bula pariba, bula pabou, hasi lokual mi ke, pero e no ta asin'ei. Ke mende mi ta realístiko, mi ta realístiko ku bida, Sherman. Bo ta aseptá e bida manera e ta? Sí, mi ta asept'é. Bo ta kere bida ta un destino? E kos aki ta un destino e tabata ta? Bo por bisa ku ta un destino. Nos bida ta planeá? Nos bida ta planeá? Por ta, por ta, por ta. Awor ken a planeá pa nos? Ami no sa, bo sa. Ami no sa, pero mi ta kere si ku mester tin un kaminda ku ta e kos ku nos ta usa e palabra di krus ei, e tambe ta pegá na e krus ei, e krus ku bo por karga. Hiba den bida, e ta e ta destiná pa bo. Sea bo ke òf bo no ke, bo gust'é òf bo no gust'é, bo ta haña muchu pisá òf bo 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 ta bisa si dikon esei asi ami no, pero ta esei ta di bo. Anto mi ta kere esei ta e partinan ku tambe mi ta hiba mei na mi mente. Esaki ta di bo. Bo no por cambi'é. Bo por, bo por alivi'é. Bo por hacié mas agradabel. Bin bo bai sinta zeur binticuater shete. E no ta bai. E no ta bai, e no ta bai, Sherman. Ke men di, mi ta kere si bo pensa cu si bo bai rabia cune un cos ta drecha, bo no ta drecha nada. Bo tin cu make the best out of it. T'esaki mi tin, t'esaki ta mi bida. Mi ke, mi ke ekselá tur dia. Si Ami lo rabia ku esun ku a pone ku mi bida mester ta asina. Na, hasi kiko abo bo a rabia ki bagana. Ta mesun kos ku na mi duna, mi rumannan ta bisa mi, Bon bisa mi ku ayera bo tabata malu yen dolor drumi riba kama. Kiko mas yori? Ma yam'é, m'a bis'é ku mi ta malu, mi ta yen doló, ma hasié el preokupá. M'a cans'é. Anto, na al final, Charmaine, e no por carga mi doló. Mi doló ta mi mes tin cu cargu'é. Mi sa cu si nan mi bisa i mi rumannan ta core binse ca mi. Anto mi ke pa nan tambe tin un bida mas trankil. Podisé tin ora mi sa scoe mala mucha despues dos tres dia mi ta bisa nan mira aki yo mi ta tin dos dia riba e cama y no cu mi por a ni lanta bay ni baño. Nan ta rabia cu mi, pero nan sa tambe so ami ta bisa nan mi tin cu biba mi bida. Ta ora mi ta sinti ku mi mester bosnan yudansa, mi ta yama bosnan. Abo yega di pensa ku e bida aki ta un karma òf un kastigu di un antepasado ku a bin kai riba bo? No, no. Mi ta kere kada un hende nan bo bo bida ta custom made pa ami. Bo bida ta custom made, kada ken di nan mes bida. Bo bida ta kosta mei. Mi bida ta skibí anto delantá. Sí, pero blo nos no ta haña ni e buki ni e blachi pa nos mir'é. Anto e kuente karma, mi ta lag'é pa esunnan ku ta biba inkonsiente òf hendenan ku ta hasi malu. Anto e ora mi ta bisa, ya, nan tambe nan tin ku karga kuné, pasobra ta nan a skibi e e e konai den nan buki, anto e ora nan tin ku karga kuné, e no ta bira mi ku e karga. No comprende ke mende mi ta haña ku nos bida ta custom made, e ta di nos, anto esun ku ta bisa ku ta karma, ku no ta karma, ku ta kiko, lo e tin su pasi kiko. Pero mi no ta kere ku e pidanan ei ta bini skibí. Ta, wak, nos ta hende, nos ta humano, nos ta hasi malu tambe. Nos no ta santu. Santunan mes, segun mi a komprondé, sa hasi malu. Ke men di, nos no ta perfekto. No, Hende no ta esei ta sigur. perfekto. Ke men di, bo tin ku biba bo bida, bo tin ku aseptá lokual bin pa bo, bo tin ku bib'el e dushi, Germaine. So bida ta dushi. Awor, mirando tur loke bo a pasa den, tur loke bo a biba den, ok, gran parti pa motibu di malesa. Kon abo loke pasa bo ultimo dia of bo ultimo oranan di bida? Mi ta manera ripití hopi kos, anto mi ta dirigié na no hende, pero mi ta ripitié dilanti mi kasá, mi yunan, mi rumannan pa nan sa. Ami no ke, na mi bisa, mi no ke bai na no mashin, mi no ke pa nan verleng mi bida, si mi tin ku bai mi ke bai gewoon. Mi no ke bira manera molèster pa no hende. Si ta asina leu mes ku ta den un tehuis òf un hende tin ku wak mi, mi ta aseptá esei. Lo no ta leuk, pero lo mi ta bai si. Pero mesun kos ku mi a biba, mi no ke ta molèster pa hende. Mesun kos mi ke bai tambe, mi no ke ta molèster pa hende. Mi ta tin bon eksperiensia di paso di mi mama ku mi tata. Nan tur dos, mi sa ku por bisa e palabra ei, nan a muri bunita. Nan no a molestiá nu hende. Mi tampoko ke molestiá nu hende. Nan a biba, nan tambe ta tin nan kosnan, nan tambe ta tin nan enfermedatnan ku nan kosnan, pero nan a biba i muri trankil. Nan a bai na pas. Sí, na pas, trankil, dushi. Ami ta pensa un kos asina pa mi tambe. Sí. Tin hende ta bisa ku nan mo di papia na e momento ku ta nan ultimo, nan sa ku nan momentonan ta konta ku ta den nan ora di bai, nan lo ke tende tal muzik, nan lo ke kome tal kos, nan lo ke tin un pas mental. Anto atrobe mi ta kere ora nos papia di pas mental, E tin hopi di haber kon bo a biba bo bida pa bo por bai ku un pas mental. Ami, ami, ami lo tin gana di bisa nan, boso sa ki boso anda hasi? Boso ta pone un headphone riba mi kabes, toka poko muzik selestial, lag'e bati den mi kabes te ora mi hala mi ultimo rosea. Boso no mester papia ku mi, ni buska modo di. Papia kaba tur kos bo tin papia den bida. Si, si, si. Laga mi muri trankil, ami tene mi muzik, muzik ami tin dia Germaine, ami ta pasa dias min ta wak un korant, min ta wak un notisia, min ke tende nada di e kosnan ei. Mi Bo ta no. rekonosé un influensia negativo riba nos bida? Si, si. Nan ta hansha Si, nos nan ta bida? hansha nos bida, anto mi ta duna bo un voorbeeld un tiki na na mi kas no, Ke men di henter dia, bo tin bo telefon plin plon kiko a pasa, plin plon kiko a pasa. Anochi bira televishon pa wak notisia. Ta resumen di tur e plin plonnan ka zona henter dia ei, ta bole pasa anochi atrobe. Even har Germaine, duna mi mente tambe un tiki sosiegu no. Ami ke tende kon ei henter Pero tu dia. a skoho. T'esei mi ta bisa bo, ami ta skohe pa mi no mira nan. No, mi ta, mi ta, mi ta wak nan ku un wowo den banda si, ah, si esei a pasa wei, ah, si, bon. Pero no ku mi ta bai tende henter e resumen atrobe, no. Mi no ta kis p'e. Kiko lo bo bisa un hende den bo situashon ku atrobe ku ta den e, kon ta bisa, den pasando un bida di malu, kon lo bo enkurashá nan pa enfrentá bida? Sí, e kos ta difísil, bo sa, Germaine. Ami mes no por kaba di komprondé kon mi por ta pasando hopi malu, pero mi por hari, mi por smile, mi por ta kontentu tòg. Bo por drecha bo mes. Anto mi por drecha mi mes, anto enkurashá otro hende. E kos Pa mi, ami mes no por describí e, Germaine. Podisé abo por, abo conoce mi, abo lo por. Ami, ami no sa, mi no sa dikon. Ami, ami i hopi mi sa ku ke bo hopi bon ta gewoon asombrá kon. Bo ta lanta, nos ta traha ku otro kon bo tabata lanta bin trabou, anto mira bo helemaal opgemaakt, kaba despues nos sa ku bo ta kan kan doló ke men ku bo ta malu di malu mes. Sí, sali trabou subi avion bai. Sí, anto mi bisa ok ta di unda e persona ta saka e forsa ku e ta saka ei pa e por biba asina. Ami no sa, pero mi ta kere atrobe ta manera bo ta bisa, bo mente ku bo alma ta huntu, bo sa? Bo, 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 si bo tin bon kordinashon entre bo mente ku bo alma, bo por, bo por, bo por, bo por. E forsa ta den bo. Sí, e ta, e ta yuda bo, sí, hopi, hopi e ta yuda bo, Sherman, hopi. Ke men lo bo bisa e hende, bo tin ku gewoon trata na kon. Focus riba bo mes, tin fe, bo mester ta pensa positivo, fe, focus riba bo mes, ki bo ke hasi, ki bo ke sinti, paso si mi sa ku mi tin doloi kabes no Sharmen, pa ta simpel, anto mi keda pensa fe meinta te anochi riba e doloi kabes e ki bo ta kere bo ta keda kuné? E doloi kabes, bo no por keda riba e doloi kabes. Bo por imaginá bo wak sintá serka bo kuantu koriente ta pasa den mi lomba paso e stul aki no ta kómodo pa mi? Masha hopi mes. Pero mi bai pensa riba esei, mi ta bisa Sharmen, stòp di graba so mi tin ku bai. E no ta bai, Sharmen, bo no por biba asina. Hende mester tin commitment, mi ta kere asta ku nan mes. Bo tin mester tin commitment ku bo mes tambe. No, awe mi ta hasi kiko, awe mi ta purba. Tin ora ta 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 bo ta pusha un tiki di mas, sí, pero tin ora mi mes ta challenge mi mes. Mi ta mi ta hasi koi mas, manera nos ta bisa na papiamentu tin ora, pero tambe mi ta haña leuk ku mi por a logra hasi esei tambe. Mi ta bai libra bo di e stul ei awor aki pasobra nos a yega na final di nos programa. Mi ke ama bo danki, danki pa a kompartí Bo eksperensia di bida. Danki pa invitashon. Bo ta, mi ta kere un ehèmpel pa hopi hende, pero atrobe hopi hende no sa. Ora nan mira bo, nan no sa. Pero un kos ami por bisa, e forsa di bida ku e persona aki tini, mayoria di nos no tin el'e. Anto tin ora eigenlijk mi ta rabia ku mi mes, ku mi ta keha, reklamá sierto kosnan chikitu, anto kaminda ku mi sa i m'a biba e eksperensia di sa kuantu forsa abo tini, anto ku te awe bo ta keda riba dje. Masha masha danki pa tabata ku mi. Danki Sherman. Sirbidó semper. Te aki nos a yega ku e programa di awe Un Kombersashon ku Bida. Mi no tin masha pa bisa. Te un otro oportunidat. Bai bai. Esaki tabata Un Kombersashon ku Bida, presentá pa Germaine. Sintonisá nos otro siman pa un edishon nobo di Un Kombersashon ku Bida.